Lero panyasa voice box Aritson Munlo akwena kuti ayi olemekezeka a Secretary General chipani cha Mulankungati Party amene ndi Richard Mwendobanda komanso olemekezeka nduna yoona za malonda olemekezeka a Vitu Mbiko Mumba akupanga zinthu ngati ana pa nkhani yokhudzana ndi running mate. Kulankhula kwa Munlo akuti ino si nthawi yakuti amamemba a chipani cha MCP adzikangana kuti running mate akhala ndani. Ino ndi nthawi yakuti onse abwere pamodzi kuyika nzeru zawo pamodzi kuti chipani cha MCP tichiteteza bwanji ndipo chisankho cha 2025 tidutsa bwanji. Kulankhula kumeneko kwa Alison Munlo pano pa Nyasa Voice Box. Komanso zikudabwitsa. Why ina fighting? Asilikali tanyamuka bwino tanyamuka ulendo opita kamenya nkhondo. Malo moombera ndani tili busy kuombera na tokha ndi nkhondo yoti wina. Why ina fighting? Honestly, I have to agree with you guys. Zimene zikuchitikazi sizikupereka chithunzithunzi chabwino kuchipani. And zimene zizi zikutichotsera moralo ngakhale pa ground. Tikulephera kugwira ntchito yopanga convince anthu because tikuoneka kuti we are not organized. Zimene tikulimbirana zinthu zazi. Kumene kula president iko zoti simukudziwa kuti adzatenga ndani ngati running mate koma anthu mwambakale kumenya zona osasiya a president bwino akhale ndi mtendere wawo akhale pansi asankhe munthu amene akumfuna kuti adzakhale wachiwiri wawo because amayang'ana zinthu zingapo president akamasankha running mate amayang'ana kudekha kwa munthu amang'ana changu chimene ali nacho amang'ana level ya phuma kuti phuma lo ndabwino kapena loononga zonsezo president amayang'ana chifukwa president amadzasankha running mate nkudzisankhiranso nkhondo president amadzasankha running mate nkudzisankhiranso chitsiru choti sichikwathandiza president umangononga zinthu ndi a president muapatse mpata zoti a president asankhe amene akumfuna molingana ndi constitution ya chipani cha Malawi Congress Party. Constitution imati chiyani kumbali ya running mate? Kodi running mate amachokera kwa president kapena running mate amachokera molingana ndi constitution ya chipani? Zimenda bwanji? Ndi zimene tijembekezera pano koma kuti pano tiyambe kumenyana fo chankhani ya running mate lero guys peta pake tikulephera ngakhale kuti tidzigwira ntchito momasuka bwino chifukwa tikuoneka ngati zitsiru tikakhala m'magulu kuti what is happening here akuluakulu what is happening here anthu akuluakulu ngati mmene alili amumba ndi ICG adzakhala kuti wina mawu zititengera kuti these are all cabinet ministers. If you have issues, why can't you address your issues kuchipani kapena kuchani ku cabinet? You are all cabinet members, you are all negi members. Mukasitenga zimene zijazo ndikupita koma kanyozelana kwa ma supporters. Ndi chiyani chimene tikupanga portray kwanthu? Akuluakulu tatiyeni ntikule. Munthu amene wafika zaka 35 kupita kutsogolo si mwana yayi ndi wankulu nchifukwa chake constitution imamulola kuti ngakhale president akhoza kuima. But a secretary general ndamumba nonse you are beyond ujeni 40 years. Ati mupanga zinthu zachibwana ngati mwana 15 years. Guys pena pakeso ayi izizi chepetsani ndi malo moti tikhale ndi pansi kupanga strategy kuti akuluakulu tipanga bwanji. Before winning this government is not an obvious thing. It's not a walk in. We have to struggle. Malo moti tikhale pansi as a team akuluakulu. How are we going to approach these elections? We are busy eating each other. Kunyedzulana, kukhadzulana. Mukulakwira achakwera. At the end of the day, vote imene dzapange safa ndi achakwera. And easy zomayikirana mbashado mwadalasi sizoona.
mwasiye wanthu asankhe MP amene akumfuna. Nkhani ya ku constituency guys, it's beyond a political party. Chifukwa ku constituency sikumapanga sevi achipani wokha, mmapanga sevi anthu andelalo wonse mosanganira chipani kapena mpingo kapena mtundu. Ku constituency ma MP amakaseva boma kapena kuti dziko mparliament. Nkhani ya ku constituency pambali ponena kuti chipani chimene okhala ndi representation, tasiyire amalawi anu ake akasankhe phungu amene afuna awatumikire, osati kuti fa chipani tidzikhala tili kwekwere koma kasokoneza anthu m'madera amweya. Zimene zizinso ndi zina mwa zinthu zimene zikubweretsa pungwe mchipani chathuchi. Tikupanga ndale ngati mbuli ngati anthu oti sitinanke ku sukulu.